Hea küll siis. Aga tuba? Korras. Mis plaan tal on? Tahab kindlasti midagi. Aga me võib-olla ei küsi sellele, mis seal täpselt süüdistuse kohaselt on korda saadud. Läheb kauem. Tulen kell 6. Jalutasime juhuslikult sõpradele otsa. Vaid me räägiksime põhimõtteliselt sellest, et mis siis on riigi osaluse kaitsevõtte nõukogu? Täpsed poisid. Sorry, sorry. Kas sul on muidu õpitud? Jep. Mis teed? Massi kuulan. Sa koristasid oma toa ära. Mis plaan on? Sul on midagi vaja? Ei tea, et oleks midagi vaja. Kõht on näitsa tühi. Näe, ma tegin meile. Ma tahtsin sulle öelda, et mul on hea meel, et mul on niisugune poeg. Käid koeraga jalutamas. Koristasid oma toa ära. Annad teada, kui sul plaanid muutuvad. Aitäh sulle, mees! Võidab, aga täitsa okei.